complètement diablé. Ça fait danser les rats, ça. C'est parti. Hey, salut à tous les amis. Donc aujourd'hui on se retrouve pour une toute petite vidéo. Donc déjà pour vous dire que le moteur de la 125 il avait pas serré. Du coup c'était moi qui m'étais complètement gouré. Et du coup en fait j'ai eu un problème avec la chaîne de distribution qui s'était coincée. Donc je sais pas à quoi c'est dû, si c'est le pignon qui est juste après l'allumage ou si c'est celui du dessus. Donc j'y ai remis droit. Donc maintenant ça tourne nickel. Donc si ça me refait le coup, je pense que je changerai ce pignon ici, le pignon de derrière l'allumage, donc le pignon de distribution, donc en bas moteur. Et donc on verra. Donc pour l'instant il tourne, enfin il tourne. J'arrive à le faire tourner avec le kick. Quand j'appuie un peu sur le kick, le piston monte. Il bloque pas comme avant. Les vitesses ne se bloquent pas parce que j'arrive à la tourner un peu à la main, même si c'est très dur. Donc voilà. Donc c'était pour dire que du coup ce moteur est réparé pour l'instant. Donc je vais le mettre sur la moto, je vais voir s'il fonctionne et s'il tourne. Ça sera à peu près bon, je ferai une vidéo là-dessus. Et du coup là je vais attaquer, bon pour l'instant celui-là, j'ai des câbles un peu à refaire, ça va être compliqué, il faut que je retrouve des câbles. Et je vais commencer à refaire un peu la rénovation de cette mobilette-ci. Donc là j'ai commandé des cils en bloc pour, parce que du coup ceux-là étaient morts. Vous voyez, ils étaient carrément éclatés. Donc j'en ai recommandé d'autres. Donc je vais monter les cils en bloc. Et donc voilà, donc pour les futures vidéos qui viendront plus tard, et ben on sera sur la rénovation de cette mobilette. Donc voilà, donc je vous dis à une prochaine vidéo. Salut. How I try like that.